Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha Sentru Konvensaun Dili hodi akompaña konferénsia internasionál hamutuk ho Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'ebé organiza husi MECAE, ho nia objetivu maka atu reforsa pós-graduasaun Timor-Leste ba organizasaun ne'e rasik. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak konferénsia internasionál ne'e realiza durante loron tolu. Hahú ona iha loron horisehik, segunda-feira, ne'ebé hamutuk ho membru governu no mós Parlamentu Nasionál. No ohin sei halo konferénsia internasionál ka sei halo palestra hamutuk ho sosiedade sivíl, setór privadu no mós akadémiku sira hodi hato'o sira-nia ideias ka sira-nia hanoin liga ho pós-adezaun Timor-Leste nian ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak Timor-Leste ofisialmente adere ona ba organizasaun ne'e iha loron 26 fulan Fevereiru tinan 2024 liubá. No sai membru plenu ka, no ofisialmente sai membru plenu iha loron 31 fulan Agostu tinan 2024. Ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba konferénsia internasionál hamutuk ho embaixadór ka diretór jerál OMK, señór embaixadór Sian Chen Chang, ho setór privadu sira, mai ita bá asiste hamutuk iha Sentru Konvensaun Dili. Timor-Leste tama ona ba WTO, ne'e dehan World Trade Organization. I Timor-Leste tinan kotuk liubá tama tiha ona ba hanesan membru, ita bolu dehan membru plenu, katak full member, iha númeru 166, 166. Iha mais ou menus nasoens karik iha 50 resin mak sei forma hela, hein hela atu tama ba organizasaun ida-ne'e. Nasaun ne'ebé mak tama hanesan full membru, lalais liu, prosesu lalais liu iha mundu ne'e mak Timor-Leste. Benefísiu boot ida katak Timor iha oportunidade bele tuir merkadu mundiál ninian. Maibé Timor mós iha ninia obrigatóriu ka obrigasaun atu preenxe kritéria ne'ebé mak mundu implementa. Buka ida ke ita tenke preenxe, liuliu ita-nia lei, lejizlasaun ne'ebé maka husi WTO rasik ezije, ita tenke preenxe. I preenxe ida-ne'e antes atu tama ba WTO, lei lubuk ida. Maria orsida esplika uitoan, tuur hela ohin sorin ne'e. Mas agora tama tiha ona mós, ita bolu dehan pós-adezaun. Iha tan lei lubuk ida mak tenke preenxe fali, balu husi lei, balu husi dekretu-lei. Karik lei ida ne'ebé mak tenke mós aprova husi Parlamentu. Ohin, ita-boot sira hotu-hotu ne'e, importante tebetebes ba atu hatene nune'e bele kontribui hamutuk ba iha futuru, oinsá maka ita bele dudu ita-nia ekonomia, i nune'e mós sistema finanseiru, ho mós komérsiu indústria nian ba oin. Hamutuk. What kind of benefit we can get? Even after 6 years at the final stage of negotiation, some colleagues from Timor-Leste keep asking the same question to us. What is the profit? What the benefit we can get? It's not black-white question. For my country, when I was in the negotiating team, we were asked the same question. Because you have to weigh pro and con during this process. You need to make important commitments in the negotiation to lower your tariff, to open your market. At the same time, you have to commit yourself to observe all the regulations, all the obligations of WTO. It's not easy. But what's the benefit you can get in return? Of course, theoretically, we can argue that to join WTO, you can get the membership. You can participate in the important international organization. But here we have a lot of business people. You are practical people. You want to see what's the concrete benefit you can get from your country's accession. You are not the government official responsible for policy. You are doing business. So what's the benefit you can get? Maluk sira, hanesan ohin iha diskursu Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonomia, Exelénsia Francisco Kalbuadi Lay, hateten, prosesu Timor-Leste ninia adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'e hahú kedas iha tinan 2015. No iha tinan 2024 Timor-Leste ofisialmente sai membru plenu ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Maluk sira, iha diskursu husi Diretór Jerál OMK nian, Señór Sian Chen Chang, dehan Timor-Leste sei hetan benefísiu barak liu husi hafoin Timor-Leste adere ba organizasaun ne'e. Hanesan oportunidade ida maka atu bele konvida investór sira atu mai investe iha rai-laran, ne'e bele dezenvolve ekonomia rai-laran hodi aselera prosesu dezenvolvimentu nasaun nian. Tópiku ka tema ba konferénsia hamutuk ho OMK ne'ebé hala'o durante loron tolu hahú horisehik, hamutuk ho membru governu Parlamentu Nasionál sira, no ohin hamutuk ho sosiedade sivíl, no mós setór privadu, inklui mós akadémiku sira, no aban sei hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira, liuliu embaixadór sira, hodi partilla kona-ba prosesu Timor-Leste nia adezaun ba organizasaun OMK ne'e. Maluk sira, tema ba konferénsia ne'e maka maksimiza benefísiu nu'udar membru OMK, hodi kria sinerjia sira ne'ebé boot liu, no ho integrasaun rejionál hanesan matadalan hodi alkansa objetivu dezenvolvimentu Timor-Leste nian iha tinan 2030. Maluk sira, ami hakarak relata nafatin ba ita-boot sira katak Timor-Leste ofisialmente adere ba OMK iha loron 26 fulan Fevereiru tinan 2024 liubá. Espera katak ho adezaun Timor-Leste nian ba OMK ne'e sei aselera prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste nian, liuliu iha setór sira ne'ebé liga ho ita-nia dezenvolvimentu ekonomia. Ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.